Lisa Nulud, Sin Carlen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Pacencia Sanchez, Danilo Sita, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard Paulo Ray and Ricardo Giao, Honorable Dennis Pineda, Honorable Lilia Pineda, Ducot Flores family, Lilian Josepina, Cecilia Cornelius Ducot, Hermisa Maninang, Victorio Ducot, Rodanel Carlota and Stephanie Blair Manlutak, Abelina Santiago, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Jerome Malig, Jasmine Serrano, Jamie Juanito and Melissa Maitoni, Randy CJ Febrero, Marisa and Marvin, Michael and Miguel, Marcar and Kim, Yuan and Marciel, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Dayala, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Crisalin Gatos, Jeronimo Jr. and Dina Gatos, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatos, Roger and Corazon Huco, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir family, Sikat Almario family, Abelina Santiago, Nino Mendoza, Bernardo and Loida Santos. Birthday, Sor Andrea, Ami Lunikdao, Joshua Cortez, Mauro Sahagun, Andrea Chesca Ocampo. Wedding anniversary, Leslie and Dong Manyalak. Para king makapasubaling kayadwanan di, Anet Lakindanum, Jun Lim, Cesarina Julian Lim, Joby Tulio, Ching and Divine Clemente, Paul Christopher Pineda, Patrick J. Serrano, Lisiel Precious Ella Kauleng, Jesusa Natividad, Shena Yvonne Lasatin, Jolan Pineda, Nicia Ocampo, Antoinette Tuason, Arturo Cinco, Alan Pineda, Sally Santos, Nova Niel and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, John Alfred, April Aliana Kayanan, Patrick Miguel, John Mark, TJ Castro, Randolph Latorre, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Mercy and Jeffrey Ramadon, Romeo and Tess Lasco, Francis and Carl Lasco, Ralph Raymar and Mariel Laika Manlutak, Jasper Andre and Jari Kane Lampasa, Barbara Ricardo, Erickson Eliser and Edmond Ramos, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles. Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dawley and BJ Manlutak, Chi and Jay Carreon, Ruth Ann and Leo Chris, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Jas Inco, Eileen Gonzalez, Florentino and Melba Suba, Leo and Chrissy Charing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Conrado Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Rain Jasper Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Joshua Ignacio, James Benedict Layug, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Maria Fatima Castro Dorado, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Mark Henner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, JP Isaac, Abner Eugene Gosum, Jun Lim, Cesarina Julian Lim, Joby Tulio, AC and Jonah Soriano, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Siatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubalde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and Ibi Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Young, Diwi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Neil Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malaguang kapaldanan di Cora Garcia, Rustico Angeles, Omar Sanchez, Francis Garcia, Attorney Jose Aquino, Jerry McDonald, Paul Dizon, Alicia Kayanan, Daniela Ocampo, Catalina Gosum, Danilo Borromeo, Elena Lacson, Jose Aquino, Crystal Jade Rodriguez, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Adoracion Nulud, James Gatos Jr., Maria Teresa Pineda, Marieta Hernandez, Karen Bautista, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Maria Lourdes Flores, Rosario Gilas, Josie Inco, Edward Manlutak, Bonatina Sanchez, Maria Gracita Santiago, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josefina Calma, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Maria Amara David, Angelita Dabu, Jovita Garcia, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Rafaela Celestia Flores, Ferdinand Demetro Estela, Jimmy Huco Corazon Bitog, Rosita Soilo Rosemary Lapitan, Arceli Valerio, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Jean Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto Roque, Isabel, Bonifacio, Doming, Dinga, Andrea Mendoza, Felicidad, Eduardo, Delfin, Erlinda, Carlos, Beatriz, Maria, Ruperto, Shirley, Jacqueline, Antonio III, Alberto, Selencita, Maria, Isidro, Erinico, Mariano, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr. and Jr., Corazon, Luis, Modesta, Erlinda, Magdalena, Albert, Estrelita, Orlando, Marisa, Vicente, Ramon, Jose, Ligaya, Santiago, Michael, Elsa, Chris, Alberto, Crescencio, Romel, Jimmy, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Wendy, Ferdinand, Demetrio, Estela, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Pedro, Dominga, Esperanza, Lolita, Salvador, Tecla, Ramon, Francisco, Carlito, Angel, Estelita, Serafin, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felix Berto, Ronaldo, Engracia, Lucina, Agapito, Elena, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Reynaldo, Juanita, Alfredo Senior and Junior, Juan Domingo, Tarcisio, Carlos, Erlinda, Irenea, Custodio, Elsie, Carmelita, Rafi, Rogelio, Lourdes, Bernadette, Lucila, Marcelito, Melania, Francisco, Trinidad, Paz, Lorenza, Socorro, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Alexander, Angelo, Arnold, Felix, Salvador, Maria, Aurora, Fernando, Josefa, Alfredo, Rodolfo, Juan, Dominga, Jose, Poleng, Susana, Ricardo, Jose, Ligaya, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Piping Bituin, Santiago, Victoria, Bonifacio Dabu, Marilu Maninang, Romeo, Ramon, Ronel, Julieta, Joan, Mervyn, Dionisio, Job, Karel, Crelan, Kayanan, at ding kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Aun na, kapatad, migising ka, kaligtasan mu malapit na. Malapit ke sa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Sandata ilang daklutan, masala karin ing labanan, dalumdum ke kaning gilutan, at mianib king kayang kayarian. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Katakawan king pamangan, pamagpasasa king pamaglasi, kanawangan at kagaspangan, ning ugali a sanang umana. Jesucristo ya sang mantabe, king aldo-aldo mung pamibie-bie, Ginu mu ya at kalasag, balang penandit ning kekang bie. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Panaun na, kapatad, migising ka, ing kaligtasan mu malapit na. Malapit ke sa kanitang minuna, minuna kang sinalpantaya. Sandata ilang daklutan, ing masala karin ing labanan, dalumdum ke kaning gilutan, at mianib king kayang kayarian. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na, bengi palipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Ing Ginu dela na katamu king metung a mayap a labuad, a nung nu anti ating pangaku ning kapayapan para karing sablang tau. Ing katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tala retang panaun, e tamu meging mapibabatang manaya karing kanwanan at mayap a bageng buri nang ipagkalub ning Dios kekatamu. Karing dakal a beses, e tamu dinake ring mangayap a bageng atin kekatamu, lalung-lalu na karing taung pakakalulu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban makasuyu tamu king Dios at karing kapara tamung tau. Ginung Jesus, ikang ginawang magliligo karing tau kang Pedro at kang Andres a kapatad na, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ikang minaus mu naman kang Santiago at Juan, a kanita mu rin likuan ding bangka at itatara. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang memili karing apostol ban maging pundasyun ning kekang banal a kapulungan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. At kapayapan, kapayapan karing tau, kapayapan pinublug mu, pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, king kamatasan ning Dios ligaya, at kapayapan, at kapayapan, kapayapan karing tau. Mayap, mayap a pilubluban. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kekang ganaka pakiramdaman mu sana ring kayadwanan mi. Inaus me i Andres, ing nuan apostol, ban ipanaral ne ing ebanghelyu, at antabayanan ing kekang iglesia king kasalpantayanan. Manatili ya sanang kakaluguran mi king kekang arapan, at saupan na kami karing keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ipasiag mu karing kekang labi i Jesus Ginu ya, at paniwalan mu king kabubusalan ning pusu mu king pepasublian neng mie ning Dios, miligtas ka. Uling maniwala tamu king kabubusalan ning pusu tamu, at uli na nita, payalan na katamung sala ning Dios. King kapamilatan na ning pamipahayag tamu king kasalpantayanan, miligtas tamu. Nganang sasabi ning kasulatan, ninuman ing maniwala keya, e ya mabigu. Ala yang pamialiwa ring Judio at ring pagano. Ing Dios ya naman kabud ing Ginu ra ding sabla at labis-labis na lang panuanan ding sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ing ninumang mamaus king lagyu ning Ginu, miligtas ya. Dapot makananu lang makayaus keya nung e la pa maniwala? At makananu lang maniwala nung ala la pang dimdam tungkul keya? At makananu lang makaramdam nung ala namang manaral karela? Makananu namang talapangaral nung ala namang mitutuburan manaral? Agpang king sasabian ning kasulatan, kasampat na ning panyatang da ring manaral king mayap a balita. Dapot e la ngan tinggap ding e mayap a balita. Ing propeta Isaias mismu sinabi na, "Ginu, ninu ing meniwala king penaral mi?" Nanu pa ta ing kasalpantayanan daratang king kapamilatan na ning pamakiramdam king amanung mipamanaral at ing amanu manibatan king pamanaral tungkul kang Kristo. Dapot ngakung kukutang, potagalang e ra naman dimdam ing amanung mipanaral? Wa, dimdam da, antimo ing sasabian ning kasulatan. Ing karelang siwala minabut angga king mabilug a yatu. Ing amanu ra miras angga na karing sikoti ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Ulitan taya pu. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Papasiag ning banuang maleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala na king sikluban ing kayang depatan, ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Pakibat. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Alang amanung sasalita ra, ni siwalang damdaman mu karela. Makanyan man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Pakibat. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Alleluia, alleluia, alleluia. Tara, tuki ko kanaku, ngana ning Ginu, at gawan da kong magliligo karing tau. Alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro, at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan, ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita murin, likwan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung na pa ing keyang pamaglakad, at ikit na la ring adwa pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan, atilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya da la ring karelang lambat, inaus na la naman deti. Kanita murin, likwan de ing bangka at i tata ra, at tinuki la kang Jesus. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Anya pung misan atin yang Binanggit kanakung kuwentu ining kanakung maindredus a kakaluguran. Salikut ta ne mu pu king lagyung Virgie. Pero aliwa pu ikayu ita, aliwa pu ikayu ita. Ngana pu ning kuwentu na, dimdam na pu kanu kabang mamangan ya king restaurant king San Fernando. Ta makalukluk king kagulutan na. Ipagistorya la kanu reng aduang mikaluguran tungkul king pamakiasawa. Parehu la pung alang asawa. Ngana, kitnan ne ning metung, sabi na, "O ba't ala kang asawa?" ngana. "O ba't e ka pa mekiasawa?" Mekibat ya ining kakaluguran nang metung, sabi na, "Well," ngana, "sabian ku keka ing tutu. Anyang ala ku pa mu, ginamit ku ngan ing egana-ganang oras ku para panintunan nung ninu ing karapat-dapat para kanaku, at panintunan ninu ing ayasawa ku, akayabe ku angga kapilan man," ngana. "Anyang misan, meg-abroad ku. Kasi sasawa na ku keni king Pilipinas sana, ala kung akit ni kaluguran ku," ngana. "Nya minta ku abroad, ali man para king obra," ngana. "Panintunan ke mu ing asawa ku." Minta ya Middle East, kanu. Balu ne pa itang storya. Minta ya king Middle East. Atin kung atagpuan. Taga karin ya, ngana. Muslim ya, pero malagu ya, nganang makanyan. Nyo kalalam deng mata na, balamu olives la retang mata na, ngana. Pero e ya maganaka, ngana. Malagu ya, pero e ya maganaka, ngana. Medyo masungit ya, ngana. Linipat kung aliwang bansa, sinawa ku king lugar a ini, menintun ku pasibayu, ngana. Minta ku Europe, ngana. At karin atagpuan ke ining maganakang babai ngeni, ngana. Ne kaganaka, ne kalagu, ngana. Pero e ke pareho buri king bie, ngana. Ne kaganaka, ne kalagu, pero e ke pareho buri king bie. Mapanyimba ku, e maniwala king Apung Ginu, ngana. E ke pareho buri king bie. Yaku buri kung tahimik, ya buri na party-party, ngana. E ke pareho buri. Malagu ya at maganaka, pero e ke pareho buri. Anya mibalik ku Pilipinas, ngana. Anyang mibalik ku Pilipinas, ken pa mung airport, ngana. Ken pa mung airport, akilala ku ne ining malagung babai ngeni. Malagu ya, maganaka ya, ngana. At pareho ke buri, palasimba ya, ngana. Tahimik ya, ngana. Malagu ya, maganaka ya, at pareho ke buri, ngana. O nanu milyari ngeni, ngana. O ba't e me ayasawa, ngana. Balakung yan ing panintunan mu at kapareho me. E wari yan ing perpektung panintunan mu, ngana. Wa, ngana. O ita na pin ing perpektung babaing panintunan ku, ngana. Pero ing problema, ining babaing ini, manintun ya naman perpektung lalaki. Do not wait for the perfect time para tukyan me ing Apung Ginu. E mu na panintunan itang oras. E mu na kukutang king sarili mu nanung panaun nung kapilan ka makibat king Apung Ginu. Kaluguran na ka nung ninu ika, at buri na ka nung ninu ika. At ausan na ka ngeni mu rin, nanu man ing kekang kabilyan king bie, tukyan me ngeni, nukarin ka man at nanu ka man ngeni. Ngana ning kekatamung ebanghelyo, kabang manasan ya i Simon Pedro at i Andres, inaus na la, kabang manasan la. At ninu pang inaus na? I Juan at i Santiago, deng anak nang Zebedeo, kapilan na ila inaus, anyang magsadya na lang munta king bangka ra ban manasan. Pero tinuki la, ngana ning Ginu, tuki kayu kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau. At tinuki la, ali uling biasa la, nune uling bisa la. Ali uling biasa la, nune uling bisa lang tuki king Ginu. Ding tutuki king Ginu, aliwa retang biasa, nune retang bisa. Detang bisa, maski nanu la man, ninu la man, basta't bisa la mu, makatuki la king Ginu. Mayalangan kwenta ing gelingan, nung ala na ka man kaburian, ban kang Jesus makipamusan. Ding manasan, basta't bisa la, gawa na lang manasan tau. Ding maina, basta't atin lang kaburian, gawa na lang magpasikan. Ding makasalanan, basta't bisa la, gawa na lang dalan ning kapatawaran. Ding ating kapanamdaman, basta't bisa la, gawa na lang dalan ning kapaldanan. Inya ika man, ninu at nanu ka man, basta't bisa ka, gawa na kang dalan ning kaligtasan karing taung mangailangan. Basta't bisa ka mu, at buri mung akit ing pantunan mu, akit mu, kaluguran na ka, pantunan na ka, magpakit ka, tuki ka, maina ka man, basta't bisa ka, sikan ka, ninu ka man, kaluguran na ka, bisa ka tali, panayan na ka mung mabisa kang tanggapan mu ing lugud na. Maina ka, kalulu ka, matua na ka sabian mu, anak ka pa sabian mu, matsura ka sabian mu, e ka migaganaka, lalawan na ka ning Ginu, maipagtingin siya sa iyo, ausan na ka, agkat na ka, ing kutang bisa ka. E mu pangabalanan, kaluguran na ka ning Ginu. Ninu at nanu ka man, inya agyu mung arapan nanu man ing datang. Agyu mung maging mayap, maina ka man o masikan. Ding makatuki, aliwa retang biasa, nune retang bisa. Ding makatuki, aliwa retang dakal gelingan, nune retang ating kaburian. Do not wait for the perfect time. The time is now to follow the Lord, ninu at nanu ka man. Amen. Talakad ta pu ngeni, at iyampang tala king Dios ding panalangin ning kekatamung balayan. Kapatad, manalangin tamung taimtim, ban ing Dios itugtug ne ing keyang kanuanan king banal a kapulungan at king kekatamung bansa at king mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para king Iglesia ning Dios, mabilis ne sanang adala ing kabilugan a marayung aslagan ing mensahe ning kalayan at kaligtasan Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, ila sana, e pepalablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit da kekatamu nung makananu tang asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamung pambansa, ila sana, kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang midaun king karelang bie para king tune kalayan at kanawan ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para kekatang ngan makatipun keti, atalastas ta sana king e tamu akamtan ing katimawan ibat mu king pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk. Nune, munang-muna, ibat king kekatang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ing makapasubaling kayadwanan nang Jennifer Laksamana at king kapasalamatan para king aldo ning kebaitan nang Nitch Laksamana. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Ing katahimikan tamu, aduan tamu king Dios ing pekamalala makapagnasan ning kekatamung pusu. O Ibpa, balikdan meng mitmung pakalulu ing balayan mung inaus king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib at palulutan mu ke sana king kasalpantayanan. Mananu na sanang miyabe-yabe, italakad mi ya ing bansa mi king hustisya, lugud at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, mananu na sanang deting ain a darala mi kaniting kafiesta nang San Andres, maging kalugud-lugud la keka, at pagkaluban dong bie ring sablang tanggap kareti, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya layun makiabeng alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Ibpa ming mapamakalulu, yayampang mi ing kapurian ampon kapasalamatan keka, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ipanigapu mi king kapamilatan ning Anak mu ing tanggapan mu la at bendisyunan deting ain a daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna, para king kekang banal a Iglesia Katolika, pagkaluban mung kapayapan at kalingapan, pamisanmetung at pamisaup-saup ding sablang makayanib kaniti king meto yatu. Kasanmetung ning kekaming Papa i Francisco, a kekang talasuyu, kambe ning kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang manalig at milalaganap king kasalpantayanan Katolika, a manibatan karing apostol. Ibpa, ganakan mu la ring kekang anak, a ngeni kekaming ipanalangin. Balu mu ing kekaming kasalpantayanan, antimu rin ing pamagsikap mi, at pamagkapilit maging tapat keka. Iting pamag-ain ming kapurian keka, daraun mi ya para king kapakanan mi, at para karing maldili king bie mi, para king kekaming ikasaplala at alang anggang kaligtasan. Daraun mi ngan iti kaniting pamanurup at pamagkapilit ming marap king kekang kamalan, Dios a tutu at mabie kapilanman. Kasanmetung ning kabilugan a Iglesia, parangalan mi ya ngeni munang-muna ing Indu ning Dios at Ginu ming Jesucristo, i Maria lusuk king kaligayan at kapilanman Virgen. Antimu rin ing keyang banal a esposo, i San Jose, ding kekang pepanuanan a apostol at martir, di Pedro, Pablo, at Andres, di Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, at Tadeo, antimu rin di Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisologo, Juan at Pablo, Cosme at Damian, at ding sablang banal. king uli ning karelang meritu at panalangin, nabangnan mi naman sana ing manatili mung saup at pamanampun. Ibpa, tanggapan me iting ain ning mabilug mung pamilya, gawan mu keng makapibie-bie aldo-aldo king kekang kapayapan. E mu ipaintulut ing mikawani kami keka kapilan man. Ibilang mu kami karing kekang piniling talasuyu. Ibpa, bendisyunan mu reting ain mi. Mayapan mung samban da ka king espiritu at katutuan ban para kekami maging katawan at daya na la ning pakamalan mung Anak, i Jesucristong Ginu mi. Kanitang aldo bayu ing keyang pamailasa, kinua ne ing tinape, karing banal at kagalang-galang nang gamat, tinalanga ya banua keka Dios Ibpa nang mayupaya, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, ikaming kekang talasuyu at bibilug king kekang banal a balayan, pagmasusyan mi ya ing kapigaganakan kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Gaganakan mi ing pamailasa na, ing pangasubli nang mebie at ing matagumpe nang pamaitas banua. Inya ibat mu rin karing kalam a keka manibatan, daraun mi ya king kekang kakatas-katasan a kamalan, iting makabukud at dalise pamagdaun, ing pamangan a magkalub bie kapilan man, at ing inuman a magkalub kapaldanan alang kapupusan. Lawan mu lang mitmung tula reting kekaming ain. Gampanan mu kareti ing depatan mu karing ain nang Abel, ing matapat mung talasuyu, ing pamagdaun nang Abraham a ibpa mi king kasalpantayanan, at king sidya nang tinape at alak Melkisedek, ing paring pinili mu. Marapatan mu ngening tanggapan ing banal at dalise pamagdaun. Mayupayang Dios, aduan mi keka, keka lang ipadala karing banal mung anghel deting ain king altar mu banua, ban king pamisulu-sulu mi king banal a katawan at daya ning kekang Anak, king pamakinabang mi ngeni king banal mung dulang, mikatmuan kami karing sablang grasya at kanuanan. Ganakan mu la, Ginu, ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami. Magdala king tanda ning kasalpantayanan at painawa na king katahimikan, lalung-lalu na ring ipanalangin mi kaniting misa. Pagparalampu mi keka, O Ginu, king kareting meyangu na bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, pagkalub mu sana ing kasngawan, sala at kapayapan. Ikami mang alipan mung makasalanan, manalig kaming king maragul mung pakalulu. Iyanib mu ke sana king kabilangan ding kekang nuan a apostol at martir, kang Juan Bautista, Esteban, Matias, Bernabe, at karing sablang banal. Pagamu-amu mi keka ing miyanib ke sana karela, e king uli ning nanumang pangaintuliran mi, nune uli ning kapatawaran mu. king uli nang Kristong Ginu mi, ampat king kapamilatan na babie mu reting sablang bage mayap, o Ginu, at parati mung lalalangan, papagbanalan, bibiayan, at pagkalub kekami. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Manalig king parati nang kasaupan ning Dios kekatamung mangailangan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo bie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan at mikabius karing sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang kapulungan, at pamayapan mi ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios a milalakaw karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalakaw. Dapot pauli ning maragul a lugud at pakalulu mu kanaku, kapaldan sa. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Kristo, ing Anak ning Dios, Ibpa, mamaus kekatamu, ban makirake king bie at misyun na. Mapapalad tamu ikatamung mayayaus, ban makirake king katawan nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban na ke sanang tetagan pauli niting sakramentong tinggap mi, ban atukyan mi ing alimbawa nang Andres, Juan a apostol, kapamilatan ning pamakirake mi king kasakitan nang Kristo, mie ke sanang kayabe na kapilan man king ligaya, uling ya ing Ginu ming magari at mabibie mangga man king alang angga. E tamu panayan ing perpektung oras nung kapilan tamu makatuki. Uling balang pinandit ba maus ing Ginu, ban tuki tamu kaya't mamintu king kaburian na. Aliwa retang biasa ring makatuki, nune retang bisa. Aliwa retang dakal gelingan, nune mu retang ating kaburian. It is only those who are willing to follow Jesus who can follow Him. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, at ipagkalub na sa ning pekamalala, makapagnasan ning kekong pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu king pamanyuyu at pamibie-bie yu. Salamat king Dios.